Laengz zingh camv oc mbuo yietc zungv mienh muoz. Naaiv ih hnoi yie mbuo i muoz, yie mbuo daaih naaiv nyuoz gemh naaiv, daaih naaiv nyuoz suang lorqc. Hitv daaih yie mbuo mingh hmuangx deix, yie mbuo mingh ziouc mangc gaax maaih gaengh fai, liuz aengx bungx deix la'wangv njang hnoi mangc gaax maaih mbiauz nyei fai mv maaih. Mienh muoz camv dorh nzoih ziouc jienv yie mbuo nor, mingh saa nziaauc oc. Naaiv jauv mingh se hnangv nor. Naaiv yie biauv daaih taux naaiv nyei oc. Maaih i norm dongh nyei oc. Seix daaih mbiaangx naaiv. Ndau suang nyei ndau ga'ndiev niaa. Ih hnoi yie mbuo i muoz mingh, mingh saa nziaauc lorz deix cangx naaiv, jangv gaengh zoux haaix nyungc gong benx oc. Taux saa hei. Yie se hnyangx deix ih ziouc hnoi nyei, yie se juov yuoqv gorx loh naaiv ih hnyangx naaiv. Deic-bung ninh cuotv fai ih hnyangx naaiv se haiz juangv nyei. Zuqc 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 jienv liuz nqomz naaiv deix cangx naaiv nyei. Hnangv maengc norm mbaeqv domh, hnangv norm mbaeqv domh nongc maah oc. O mienh muoz, naaiv taux kang suang loh, taux Mbaeqc Taan wuov. Baac hnyangx oc, baac hnyangx yie zungv daaih njiec naaiv wuov, yie ziouc wuov gorngv ndau mbaengc maaih deix kuotv wuov, gorngv hnangv fih jaa kuotv nor wuov. Yie mbiaauc wuov ziouc daaih bun mienh muoz camv maah oc. Ndau niaa, kuotv yiem ndau. Ndau nor wuov domh nongc nongc daaih wuov mbiauz camv daaih dangx nor. Ndau niaa, mbaeqc kuotv aah. Naaiv gorngv hnangv fih jaa kuotv nor niaa, maaih camv maaih oc, camv ziex nor maah. Hnangv nor, deix maaih nor, maengc maaih mbaeqv mbaeqv huaav wuov. Naaiv ndau naaiv, naaiv ndau naaiv se zuqc maaih jienv gaengh ndau jauc nor niaa. Naaiv gaengh maengx oc, gaengh maengx jauc aqv. Ndau maaih kuotv camv maah. Mbaeqv mbaeqv lorqc. Ndau niaa, hnangv mbuo mienh zoux daaih nor, naaiv mv baac naaiv gauh benx daaih hnangv oc. Norm naaiv se zuqc ndo lorqc. Fiqv ndorn naaiv ga'ndiev daaih. Zuqc jienv ninh nor. Mv deix kuotv naaiv camv baav wuov daaih naaiv, gaengh ninh zoux mbau naaiv camv gorx lorqc. Camv nyei. Ih zanc naaiv mbuo naaiv yangh jienv naaiv faaux jiex mangc gaax, mangc gaax nyei maaih dorngx bungx daaih la'wangv fai. Ndiev mbaeqc taav nzueic gorx aqv. Mv baac deix ndau naaiv, janx yaac yinh daaih naaiv zorqv oix lorqc. Naaiv i mbi suang se hnangv nor oc. Hlo, hlo deix nyei. Suang hnangv nor. Jangx wuov jaiv gauh hoc aqv. Jangx jaiv gauh hoc ndaauv nyei, zuqc haaix janx nyei ga'yaauc. O, mbiaauc naaiv nyuoz naaiv suang ndo deix oc. Yangh deix ndie jauv mingh mienh muoz buatc ga'nziev gaengh, ga'nziev gorx oc. Yangh naaiv daaih, wuov yangh wuov jiex wuov zuqc duqv lorqc. Juov naaiv jiex. Jiex duqv aqv ndaah. Mangc gaax meih dorh dorngx jiu wuov. Yaac gorx oc, yaac gorx. Se paan naaiv oc. Se paan jiex njien naaiv. Ni jiex ni ziangx ndorngx. Ni oc. Ziangx ndorngx ciex, ndorngx ciex njien ndorngx. Ziangx ziangx mbu'ndongx ciex njien naaiv. Naaiv se la'wangv nor oc mienh muoz. saah deix. Maiv hlang haic aqv. Maiv hlang fai? Ndoqc jienv deix maiv lorz hnangv yie naaiv liuc dangh la'biqv. Mangc gaax ndau maaih fai. Naaiv se La'wangv nor oc mienh muoz, naaiv siang-La'wangv cuqv maaiz daaih. Hnangv baac naaiv La'wangv naaiv fih dangh hingv wuov oc. Naaiv ga'ndiev ninh se maaih jiuv fiqv ninh hniev aqv. La'wangv ndongc ngaengx nyei se mbuo mv zuqc ndiuc la'biqv. Ih gorn naaiv janx ninh mbuo yapv daaih, ninh siev duqv an fiqv hlo naaiv, mbuo ziouc zorqv naaiv gauh-sou naaiv oc, naaiv hlang leih naaiv daaih ndoh jienv naaiv nor, hitv daaih mbuo ndiuc la'biqv oc. Naaiv hitv dangh naaiv bungx ndau, bungx ndau ciex daaih ndau. Naaiv wuov a'hnoi nyei hnoi oc, cuotv duih liuz mbiungc naaiv ih hnoi ninh zouv horngc daaih nyei. Wuov ninh zouv nyei, mv nzangc, maaih yangh aqv. Deix La'wangv naaiv se muotc nyei, mienh muoz maaih duqv qiex nyei fai? Muotc nyei. Hnoi mingh ndiev saa wuov janx oc. Hnoi saa wuov janx wuov nyei mv maaih, mv maaih co wuov, nongc nor muotc naaiv deix. Muotc naaiv deix naaiv se mbuo zaeng nyei se duqv mbiauz gauh faix baac. Ih zanc naaiv yie caeqv daaih nor oc. Mienh muoz, mbuo muoz mbuo zoux ganh nyungc fai? Yie zoux mienh muoz buatc aqc janv fai aqc janv. Naaiv La'wangv zunv ndaauv camv. Maaih i buo zamh nyei oc. Naaiv deix ndau naaiv zungv maaih mienh maaih janx zaeng jiex naaiv, ninh mbuo zuqc ndiuc jienv la'biqv naaiv nor naaiv, naaiv zorqv zuqc ndiuc oc. Ih zanc naaiv mbuo se zorqv naaiv nzauz la'biqv daaih ndoh jienv hnangv nor, mienh muoz. Naaiv ninh mbuo nyei la'biqv naaiv. Mv deix ndau naaiv se ninh zuqc zaeng jiex duqv maaih mbiauz fai mv maaih mv bei naaiv. Ih zanc zuqc mingh nzauz daaih la'biqv camv deix nyei ndoh jienv naaiv. Naaiv mbuo nzauz la'biqv daaih koi faix oc. Faix nor naaiv, ndoh jienv naaiv. Muonz ndoh naaiv, naaiv ndau wuov wuom ninh seix gorn aqv. Ninh nyei mbiouh nzengc oc. Naaiv biqv se hnangv nor oc, mbuo mv nongc hlo camv, mv nongc faix camv. Ba'laqc hlo cung ninh ndiuc jienv wuov, da'wangv ninh yaac zuqc huv nzengc aqv. Faix cung naaiv ninh ndiuc jienv yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Naaiv yie mbuo gorngv yiem naaiv jiex naaiv yie mbuo gorngv hieh La'wangv nor, La'wangv nor fai haaix nyungc, La'wangv, La'wangv, La'wangv nor. Duqv mienh muoz yiem baeqc bung gorngv haaix nor gorngv, gorngv ganh nyungc fai? La'wangv, La'wangv. Haaix nor gorngv La'wangv, La'wangv. Naaiv ih hnoi yie zoux dauh diuh video oc, mienh naaiv suang naaiv laatc mbiauz nor. Mienh muoz buatc kuh maah lorz jangx jienv geh đăng ký kênh oc, subscribe, ziouc like, share oc. Maiv haaix laaix. Naaiv gorngv gauh laaix daaih mbuo mingh faaux jiex maaih daaih lorz aqv. Aa, gorngv daaih mbuo faaux jienv maengc nyei, mbuo ga'hlen maaih mbuo gaeqv daaih. Da'faanh lorz duqv ndoh maiv paanx. Meih zorqv daaih ndoh jienv i bung lauh wangv gorn naaiv gaax. Naaiv wuom seix oc, ih hnangv zuqc yiem ndiev baeqc dongh wuov, dorngx daaih oc, ninh baeqc wuom seix wuov nyei da'faanh fungc jienv duqv nyei, mv zuqc ndoh i bung lauh wangv gorn. Maiv zuqc ndoh. Vẫn thiếu một cái. Naaiv zuqc zorqv ndopv-biqv ndoh jienv daav dangh hnangv nor oc, mienh muoz. Naaiv maaih i dauh nyei ziangx yaac heh aqv, nduqc dauh nyei ziangx, deix ziangx. Duqv daaih yie jiex huaav buo oc. Ndoh naaiv mienh muoz. Meih yie jiex daan ndie gaax, daan ndie yie yaac ndie jiex gaax. Naaiv yaac ndau, yaac ndau naaiv ninh ndo nyei, zoux hiuv yangh naaiv ndiev. Bungx maiv oix daaih. Baaix jiex. Naaiv maaih i dauh nyei yaac heh nyei. Baaix jiex oc. Faaux deix gaax. Faaux aqv, faaux jiex cie jiex gorqv. Jiex wuov. Faaux jiex huaav, jiex huaav mingh. Faaux jiex maiv naaiv jaax haan ndaav, faaux jiex haan mingh maah. Ndortv wuov jiex meih faaux jiex bung mingh. Souv jiex ga'ndiev. Bungx gaax, bungx gaax. Yie bungx yie zoix jiex ga'ndiev nyei maah. Ov. Daaih maah, zorqv la'bieiv ndoh ndapv jienv ga'ndiev daaih maah, bungx ndortv ga'ndiev ndapv jienv daaih. Naaiv yie naaiv mbuo zuqc zorqv naaiv hopv naaiv oc, hopv jienv la'bieiv naaiv, zoi jienv ndau naaiv. Wuom normh oc, mienh muoz, deix camv gorngv haiz wuom normh gorx aqv. Naaiv 5 hlaax aqv, 3 hlaax aqv, lamh bieqc 4 hlaax maah, wuom normh gorx aqv. Jangx mienh muoz hnangv nor hnangv. Faaux jiex maaih gaax daaih youz. Meih muoz a'jang yie biu norm dorngx ga'nziev, gaengh ga'nziev oc. Doz nyei oc. Meih muoz naaiv hieh biu jauv huaav oc. Mv zuqc ndoh jienv la'bieiv hnangv nor oc, mienh muoz. Da'hnangv a'jang ndau ndiev maengc deix hnangv, baav lieh daaih hnangv nor naaiv. Ndoh jienv la'bieiv nor, se gauh sun nyei jienv ndoh jienv hnangv nor oc. Naaiv jiex jienv daaih gaax. Gaengh norm dorngx nyei. Ziangh naaiv. Meih faix jiex meih gaax. Jauv haav meih gaax. Mbiaangc oc. Bouh mienh hnangv daaih gaax. Bouh mienh hnangv daaih maah. Boiv jienv gaax. Boiv, boiv jienv gaax. Boiv jienv nor mbuo naaiv hnangv haaix dangx aqv. Hnangv gaux zuqc borqv. Hnangv hengx sic jienv wuov. Tor faaux gaax, tor faaux gaax. Meih yiem naaiv daaih maah, yiem naaiv daaih maah. Tor la'wangv faaux gaax, tor la'wangv faaux gaax. Bungx loh, bungx aqv. Muoz, naaiv hnoi yie mbuo mingh bungx la'wangv wuov. Ih ndorm la'kunv dorh ga'naaiv mingh ziux naaiv. Yie mbuo mingh, ih ndorm yie mbuo mingh mangc waac, mangc nzuonx daaih gengh duqv deix mbiauz hnangv nor, mv duqv camv lorqc, i ziex dauh hnangv nor hnangv. Mbiauz naaiv ni. Nor oc, mienh muoz, laengz zingh camv naaiv ndorm la'kunv dorh ga'naaiv mingh ziux, yie mbuo mingh siou la'wangv nyei zaqc siou nqoi lorqc. Naaiv hitv nzuonx daaih lorqc, nzuonx taux biauv nyei aqv. Biauv duqv deix mbiauz hnangv nor.